taofiga o lou agaga, matua e o tupulaga, ogosina ua lupepe o loa taua o le fanau le nofo alii pe a faamaoni o le lagi lo tanumoni fanau o le faatoaga tapue lelei ia olaola. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga ona o le naunau i so tatulaga. Talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino ia mama, o lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o malo i se masoa, o mea ai ia lava, te ia ua mo le manava. O le poto i ona po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau. Na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe lou sei. Ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga, o le naunau i so tatulaga, te talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino. Afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau. Na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe losei. Ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, totole fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga ona o le naunau i so ta tulaga. Talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino ia mama, lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o malo i se masoa, o mea ai ia lava, te i au. Talofa, talofa, talofa. Talofa lava. A, malo soifua. Ua vaai se foi lenei vaiaso lea faatoa tatou mafuta a. Leaga fai lava si pisi a, ia tulaga foi i le tau faamaopoopoina foi o a, ia nai o tatou vaega foi ia sa a, ia lea ua outou silafia a, alu lenei vaiaso i le tau faamaopoopo ia ma ola tau faaleaga ma mea faapena, ia le foi o lea ua tuu i luga o le fatafaitaulaga. Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o lenei aso i le paia o le tatou atunuu. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, o fea lava se matavao o le lalolagi o lo o outou maua mai ai le polokalame o turisi, ia, e faatalofa atu. Malo afua i lau maua lenei vaega o le taeao, ia, i le tatou faasoa, aemaise foi, ia, o nai motugaafa foi i lena vaiaso, ia, pei ona fai atu, o le vaiaso lenei o le vaiaso pisi lenei, a, mai lava, ia, i le amataga o le vaiaso, i oo mai i le aso lenei, seiloga ua uma le Aso Sa, a, leaga e i ai se faamoemoe mo le Aso Sa sau nei, ia, aemaise foi le tau tuufaatasiga o nai vaega aua, ia, le fanoga foi o le Afioga ia tatou atunuu aemaise ia nei mea e tutupu mai. A faapena ona ou faatalofa, o fea lava se matavao o le lalolagi o lo o outou maua mai le tatou polokalame, ia e faatalofa atu. Malo le soifua manuia ia i nai tama matutua, o tina matutua, o nai uso ma nai tuafafine, ia o lo o mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, o le tulaga foi e pei ona i ai ia le siisii foi o le, o le tai i le tatou Palemene, ia, se taimi tatou oo i ai ma tatou faasoa, a, ia, ae avea lenei avanoa ou te pena ona ou faatalofa atu ai foi i nisi a mafuta mai i le tatou polokalame, ia, le Afioga foi, ia, po o le Tofa ia Lio Faataumalama, lenei vaega o le tatou faasoa, ia, aemaise foi, ia, ia Lia Soalo, i latou nei lea ua mafuta mai lenei taimi, a, faavavevave atu tatou faatalofa, ia, le susuga ia Logo Paina Tuala, ia, malo, a, tou silasila tagata lea e tu atu ma Logo Paina, a, a tou silasila la i le poo na e tu ma lana fue, ia, o le suaa o le tagata tonu le suafa ia Tuala, a o le tagata lea la te toalua, tasi lea tamalii na tau faavalea ma gaoi e kagaka lana tupe, a, se taimi foi tatou faasoa atu i le alii lena, a, ia e faatalofa atu ai, ia, i le susuga ia, ia Logo Paina Tuala, ia, aemaise foi Mark Aiulu, le foi mafuta mai, faatalofa atu ia Terry Vaega, luga o upega tafailagi, malo Terry Vaega, John Siliva, faafetai tele mafuta mai, Mika Milo, malo soifua manuia, ia Lai Sister, ia faatalofa atu, a, ia Siosega Faumuina, malo lava faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi ia Fa Aiolupo, talofa, talofa lava Fa Aiolupo, ia aemaise foi faatalofa atu ia Feta, Tuimalatu, ia Tuimala, ia Tuimalatu, malo lava Feta Tuimalatu, aemaise foi Meripa Pula, faatalofa atu Meripa Pula, Nia Soalo, talofa lava Francis Iole, ia Siose, malo lava Francis, faafetai tele mafuta mai, ia Herman Cohen, ma faafetai tele lava Master foi le mafuta mai, ia ae faapena foi ona faatalofa atu se tasi o tatou lagolago malosi, ia o lo o faia le fatuaiga mea lea o le vekulini ma le tulaga pei ona matagofie ai o la siufofoga, ia ma si ona faletua le susuga ia Pepe Lee, talofa lava uso Pepe Lee, ia aemaise foi Samoa Toafilemu, faafetai tele Samoa Toafilemu, ia aemaise foi si talofa i lau Afioga ia Fepuleai, lau Afioga i le Aloalii Fepuleai Silila, ia momoli atu alofaaga o le turisi i lau Afioga, ia aemaise foi ia lau aufaigaluega. Tasi lea tamalii ia o le milionea lea o matou i totonu o Kuiniselani. Ioe, momoli atu alofaaga i lau Afioga ia le Aloalii Fepuleai Silila, malo galue, ia faafetai tele mafuta mai. Tala Leituala, faafetai tele lava Tala Leituala, Losi Tua, malo le onosai, Erika Faumui, ia malo, aemaise foi Moana Faatele, talofa lava Moana Faatele, Fata Foilalo Tagisau, ia malo faafetai. Fuimaono Pama, ia Vele Talaola, faafetai tele lava Fuimaono, ia malo lau Afioga i le Gafatasi. Leatiogio Seu, talofa lava Leatiogio, Leatiogie, Lositua, malo. Kolita K Ioane Wendy, malo, malo Wen, faafetai tele lava mafuta mai Kolita, momoli atu alofaaga mo oe, ia aemaise foi le aiga. Isaako Lafaele, malo lava Isaako Lafaele, toe momoli atu alofaaga ia i le afioga ia i le malu o le Malo, ia o lo o malolo mo le taimi nei. E i ai le talitonuga, ia o le a toe see ia i le galuega o leoleo. Lio Faataumalama, talofa lava, malo soifua manuia. Isaako Lafaele, Sua, Rita Sua, malo soifua manuia, malo Rita Sua, momoli atu foi alofaaga ia Filimalo Fitiausi, faafetai tele lava Filimalo, malo, malo le onosai Filimalo. Fia Maiava, faafetai tele Afika, Fika ia Maiava, malo soifua manuia. Se foi Vaa Poleta Kitiona, ia malo lava le onosai ia Vaa, ia momoli atu alofaaga ia te oe ma le aiga. Moana Faatele, talofa lava Moana Faatele, nei Ti Leiataua, malo faafetai mafuta mai, Mafutaga Sopuaga, talofa lava Mapusaga, Mafutaga Sopuaga, momoli atu alofaaga mo oe. Aemaise foi Peter Lam Sam, o lo o mafuta mai Peter Lam Sam. Faatalofa atu foi i le susuga ia Levao Leva Malo, malo lava faafetai tele Levao Leva Ula, malo le mafuta mai. Aemaise foi ia tama lalelei lea ia o Tanu po o le fetalaiga foi ia Tuiloma, ia o lo o mafuta mai, momoli atu alofaaga Tuiloma. Nia Leiataua, talofa lava ia Iona Lepale, faapena foi ona faatalofa atu ia Maimoaga Eva Timu Fomai, malo Helemene J ia Ifi, talofa lava. Leva, ia toe faatalofa atu ia Levao, malo lava le mafuta mai Levao, Levaula, malo faafetai tele. Sia Fiu Hunt, talofa lava Sia, Maimoaga Eva Taniana Mata Pulega Tamate, ia malo faafetai tele mafuta mai. Peter Lamsam, H Crichton, ia o le kuka numera 1 lea. E fai foi Mr Falai e le maua lau kamo o H gau ai ngā lau kamo a Mr Falai e fai se lua a magai pe a fai se lua kuka mahagaia se i silasila atu ai le atunuu. Momoli atu alofaaga H ia i lau susuga. Fale na Tapu, ia malo le pule o le tatou meta i Kuiselani, momoli atu alofaaga i le susuga ia Luaiva nai lua alo o lenei vaega o le taeao. Faafetai tele lava mafuta mai Fale na Tapu, malo. Faafetai foi ia Pouoa, ia le afioga ia Leiataua Olive Pouoa Putoa, lea foi mafuta mai si uso sa ma tausoga lea mai le Puiai Manono, ia ma si ona faletua, momoli atu alofaaga mo oulua. Sene Tusitala, malo Sene Tusitala, Fitu Asiata, talofa lava. Talofa Seirosa Lemoa, malo, malo lava Seirosa Lemoa, Taimua Faamusili, ia malo, aemaise foi ia Savea Sapau, faafetai tele lava Keolai Galo, malo, faafetai Taimua Faamusili, ia Seluka Afoa, ia malo Tasi and Mary, malo lava faapea. E i ai outou ia i luga o tatou a misi atu faatalofa, ia a silasila i luga o tatou gae latou ai outou ata. Jerry, talofa lau Afioga Leota, ia lau fetalaiga foi Fesolai Jerry Faalogou, ia Saufaleta, malo lava. Sene Tusitala, talofa lava ia Jerry Faalogou, se foi le susuga ia Sene ia Tusitala. Laumoana Leiato Lalo, ia talofa lava Laumoana, momoli atu alofaaga mo oe, ia Laumoana, ia aemaise foi ia Fetu le Mamea o lo o maimoa mai. Outou foi luga o Upega Tafailagi, Pila Ioane, talofa lava Pila Ioane, aemaise foi ia Niusa Tele, ia talofa lava, momoli atu alofaaga Pila Ioane, talofa ia Marieta, talofa Marieta, ia malo lava, aemaise foi le susuga ia Pulotu, ia o lo o mafuta mai Pulotu M, malo lava, ia le soifua manuia i lenei vaega o le taeao, aemaise foi faatalofa atu ia ioe ia Keni Motuga, talofa lava Keni Motuga, ia malo, aemaise foi sa tau Fitee, ia sa tau Fitee, talofa lava, aemaise foi ia Motuga, ia ma i latou, ia Mika Milo, talofa lava, ia aemaise foi ia Siliva Jerry Vaega, ia aemaise foi ia Amelia Faamoana. Malo, malo soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu foi ia i uo ma paaga uma o lo o luga o upega tafailagi, aemaise foi uo ia ua le mafai foi ona mafuta mai. Malo soifua manuia. O le vaega pito sili ona taua i le aso ananafi, Ia, e le toe tele se tatou tala i le vaega ua uma ona malele i ai le susuga i le Alii Palemia, tulaga pei ona i ai ia faataotoga. Ua leaga o le tulaga lea na tulai mai i le tatou fonotaga i e lua aso, o le vaega tonu lava lea sa tatou malilie uma i ai. Talofa lava Faamoe Tauloa, malo lava Warren Tuuga, Ray Solia, Tiuna Avau, talofa lava Tiuna Avau Avemea, malo lava Tiuna Avau, Fetu, ia le Mamea, talofa lava, ia malo, faafetai tele lava mafuta mai, Fetausi Mulitalo, ia. O le mea tonu lava lea sa tatou mananao ai e fai le faigamalo lea a tatou na uma atu ina ua pale mai ia le tamaitai Palemia. O le a le tala a le tamaitai a o avea ma Palemia? Ia Fiame. O lea la o atu e e seʻi lea. O le ana tupu le mea lea i le taimi lea, e i ai loʻu talitonuga ua filemu le taimi lenei. Ma o le tala moni lava lea ua ou talanoa atu, ana tupu le mea lena i le taimi lena, e le maliu Peniamina. O le tala moni le tala lea, leaga o lea ua ou fai atu o le maliu o Peniamina na set up. Taimi o le tatou talanoa lea. Pei ona fai atu, o le tagata lea na sui tulaga ia Peniamina i le taimi lea, tulou lava Lio Faataumalama. O Lio Faataumalama. Tulou lava ia Lio i le tulaga lea. Ana le faia le mea lea ia Peniamina, talofa e. Ae ou te faafetai, lea ua sei nei le aa. Lea foi ua amata ona savavali mai luma leoleo e faamatala mea ia e tupu. O le agaga pito sili ona ou faafetai ai, leaga o le mea lea sa tatou mananao uma ai lava ia sei lea. Aua ana sei le 2021 faasolo mai i le taimi lena, e leai se mea e tupu. O le a manuia le savaliga e oo mai i le taimi lenei, e manuia foi mea uma na te faia pei o upu a tusi. Peitai lea ua outou silasila ma tatou vaavaai i le ata lea na maitauina, lea faatoa tupu. Ae maimau e, o so'u lea lagona, maimau e pe ana faapea lea tatou te toe foi i le 2021 ae faatino ai le vaega lea. A o lea ua tatou iloa nei le mafuaaga e faigata ona alu ese mai Fiame mai i le vaega lea. E faigata iā Fiame ona faamamulu atu Sailele e alu. E faigata foi iā Sailele ona faamamulu atu Fiame e alu. Lea na iu ana saini ai le Harmony Agreement ona o le tulaga lea e pipii a faapea. Lona uiga, na ona sau ma faalagi e Fiame o le a sei le aa ae mulimuli ane ua sei e Sailele le aa o Fiame. Lea la ua malomaloia i le taimi lenei o le o ia lea o le a avea ma taitai o le HRPP. O le leaga lea o le vaega lea ua tulai mai ona ua maimau ai soifua ua maimau. Aua o mea uma lava ia na fai, o le sailiiliga o le mea moni na mafua ai ona oo le maliu ma le oti i le ituaiga maliu lea, o le a? O le tagata valeina. E mafua mai fea? I totonu o le lotoifale o le Matagaluega o Leoleo, ae pupugi e le tagata nei. Tasi lena vaega e ao ina silafia ia malamalama ai le ta talofa lava si ou tuafafine lea faatoa mafuta mai ia si ou tuafafine ia Latifale. Talofa lava Latifale, malo lava ia te oe si ou o le matou Peresetene lea, o le matou global team, matou uma ia lea matou te suea uma ia tatou evidence nei ua maua, ia o le a tatou patipati ai, ia matou Peresetene lea ua mafuta mai, Marlene Lavea, ia po o ia foi lea, lea na te avatu faatoai i ai ia matou evidence nei, aua le mea lea o le faumalo, ma latou upu gagana o le a loka le laauli a le Malietoa, ma latou upu fai mai e le iloa se mea, fai mai e tatau ona solitulafono, mea uma na, lea ua uma ona faamaumauina uma lava. Ia alu lenei vaiaso o taumafai. Ia lea la ua tatou toe feiloai ai i le Aso Faraile. Manaia ia. A se faia sau tala i le tagata lea o Pulotu. Na ua outou silasila i luga o le mea lea ua tupu ia Pulotu. Lea ua faatonu mai e Pila i le toeaina foi lea e tatau ona alu e vaai se fomai. A lea la, a tau loa ia Western Peter, o le tagata maualuga lea, aemaise lava le vai i fafo, ia ma le tulaga foi lele o ia tonu la lea. O le tali lea na aumai e Peter analeila, na faatonu mai ia le alii lea le fomai. Lea ua i ai le sootaga, o le a apa mai loa le Malo, e avatu loa le tagata lea. Ma o le tala moni lea ua ou taua atu, lea, manatua foi le tala a le alii lea o Kaga, tulou le soft tele o koe, o ia mautinoa le ta atunuu, o le tagata lea o Pulotu, o lona igoa sao lava, ia le igoa sao o lona tama, o Aleka Ioane. A tou silasila la i luga o lau post, ou te le toe taua leaga ou te faapelepele i le suafa Pulotu, a o o Kagaka Aleka Ioane lona igoa sao lava. O Ioane, Aleka le igoa o lona tama, tulou lava le afioaga o Salesi. A, isi, ia, o la e sau ai i i le tagata lea. Le tama mo ia la lea o ai, e leai se tau ia Makasi. Pei ona fai atu, o le tatou igoa sao lava la lea o Aleka le tama o le alii lea. Lona uiga o Kagaka Aleka. Lea le na tatou faafofoga uma Samoa ma tatou faafofoga i le upu a le tagata lea na fai. Ia Laaulialemalietoa, e te sau loa i Niu Sila, ave loa ma oe i le sui. Ua outou manatua le tala a le tagata na fai. Laauli e te sau loa i tou Niu Sila e vaai loa i ai. Le faatoa lua vaiaso lea na tea atu nei. Na susu ae ai le susuga i le Laaulialemalietoa, le afioga i le alii Palemia, a, i Niu Sila. Fea na lafi ai oe lea tagata? O fea na e lafi ai? Fea o i ai upu o tala? Fea o i ai isi leo lea na faalogoina e le atunuu? E te sau loa i nei, ua vaai la i ai. A, lea e pei ona fai atu, lea ua iu lava na matuai aumai aloaia Western Peter ia le vaivai tele o le tagata lenei. A, lea ua faalogo tele i vaai ai, a ua faalogo e tuga foi se isi ana lafoga i le afioga i le alii Palemia i la polokalame anapo. Ou te le i vaai ai na ona vaai atu ai i tala o faapea mai, ua matua tuga tele upu o tagata lafo. A, ae pei ona fai atu, o upu ia na felafoai ma faapea atu, e te sau loa i nei i Niu Sila, fea la o e lafi ai? Fea na e lafi ai i le taimi na susu atu ai le Laaulialemalietoa i Niu Sila? Fea la o i ai tagata sa e faamoemoe i ai? Lea ou te vaai atu ai i komiti a tagata e maua loa oe. Ia, pau lava lau tatalo, aua le maimau ai so tou taimi, ae faatalitali le taimi o le a sila mai moa uma i ai le atunuu, ae toso faatātā. La ua faigofie le sootaga. Lea ua uma ona saini le agreement o le va o Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia e avatu ai tagata ia le popoi ma le mafaufau, se i tulou, e faatino le Tulafono. Ma aumai la ni latou evidence se i tilotilo la i ai le Malo, o fea na gaoi ai e Laauli le mea lea? O fea na foumalo ai e Laaulialemalietoa le mea lea? O fea na fou ai mea faapena? O atu uma outou ma avatu uma ni outou molimau, e le gata ia te oe, oe na o le ai mamoe lea i i. Manatua le tagata ai mamoe lea. Faafofoga lelei Samoa i le isi vaega lea. O le mea lea sa fai e Pulotu i inei i tau faavaleaina tagata, lea ua ia te au le suafa o le tagata lea sa. O le mea tonu lava na fai e le alii lea o Mafi, na fai e se tasi tamalii i Brisbane. Lea ua ia te au le suafa o le tamalii lea, na muse tau atu luga na fai mai ia te au, a o le tagata lea na ia tau faavaleaina, tagata tonu lava lea o Mafi le ai mamoe mataifale kenito i Lauloto. Tulou. Lea la ua fai atu, leitioa, pipii pea lea ma lau alii mo le na gaoi ma tau faavalea. E le faigofie le faigamalo ona toso atu lou sope i o. Lea la matua ia aliali mai lava i le taimi lenei, a, le le toe foi o le faigamalo i le ituaiga taufaaleaga lea. Ioe, lea la tou te silasila i ai. Seia oo la i o se i lalau po o le a le tou popoto. Le tou nofo ma lalau le afioga, ae le mafaufau lelei oe lea a Mafi, lea Leai Mamoe. Ua e alu e, ua vaai le mea leaga le tatou Mafi ua, ua alu i o le Facebook ma lipoti ai ia, ia, ia lau polokalame, ma fai ai e aveese le, le, lou faalagiga o le igoa lea o Leai Mamoe. Lea ua tilotilo atu ia le a foi, ia le Facebook. O le a le mea la aveese fua le ai mamoe o le a lelei e tatau ona fiafia i le ai mamoe? E le iloa, ua alu lava ia tau e fai mai o le ai mamoe o le a? O lona, o lona tilotilo i le keniti o le alu atu. A, o le mataga la lea o se tagata e fia poto i le afioga i le alii Palemia ma fia faasaosao le gagana a le alii Palemia. A lea ua alu e a? Fai mai aveese le upu lea ai mamoe. A lea e fai atu, o le ai mamoe, manatua foi le tiga o le tagata lea. O le tiga o le tagata lea o Mafi. E le i ola i se mea lelei. O ia lea o le a? O le fai meaai lea. Tou silafia foi ia le tina foi saina foi le afa saina lea o o ila o Alaisa, Alaisa ma ni San po o Van San ea a. Leva na faigaluega i tama o le tiga o le alii lea. Kiligi ai. Lea la e tau mai i, la faafefea la ona e tautala ae le alu e fai muamua le a, fai muamua le lotoifale. E tutusa lelei lava oe ma, ma le tama lea o Maifea. O Maifea lava latou ia, mai le afioaga Satupuala tulou le afioaga, o le gao lea o le aiga lea i aso ia, o le moe totolo. Lea, lea, e ala ona tau atua le mea lea, la e faafofoga mai ia Satapuala. Tulou lava. E ala ona tau, leaga o le gao lava lea o le aiga e le pe, le aiga lea. Nonofo lava mataifale lava le alii lea i le tamai, tulou lava si faletua, i autafa o le latou fale. O le isi fale faasaga i o le isi pito, e nofo ai le isi ona uso ma le isi fafine. Le ala lena ua tutupu ae foi fanau a le tagata ia e toe nonofo lava aisea e mataifale ma puga mai loa ma le le mafaufau. Lea ua oo ai faifeau lo latou le mafaufau. O lona uiga la, o le natura lava lea o tagata ia, o le moe totolo se i tulou, tulou lou gutu ma le afi, leaga o le gao lea la e iloa uma silafia uma lava e le afioaga. A, ua tauvalea ai le tiumalu matua, tauvalea ai le lemalu, tauvalea ai, ae le pai ia matai. Leaga iloa lelei e le aiga o le gao lea e le pe. E oti ma ai e ilo i lalo le tagata nei, ae luae ai i luga le mataifale ma le a, ma le moe totolo leaga o le gao a lea o le aiga e feoti a o faapena. O lea la sa pei sa tau pepe atu le faamai, a, ae ua toe lala, tusa lea sa amata ona galogalo malie atu lava lea gao. Ae ua toe oso nei le toeaina lea o Maifea e musu le toeaina i pe le gao. Oso ae le lua fai mai a, o outou faifeau, o outou tou te le faalogo i le siufofoga, lea ua auala mai ai lona le toe faaeaea e manao lava le toeaina e faapipii pea i lona ulu le mataifale ma le moetolu. Tulou. Leaga o le gao na o le gao o le aiga lea. E le se gao au o le gao o le aiga lea. Tou vaai la i upu o tagata moetolu o lea e fai nei. E lalau lalau le afioga i le alii Palemia, lalau le vaivai, ae uma ifo mai, o le mea lava lea o tatou, tatou te saili ai i le Atua, tau le Atua. A, a o lea e malamalama le atunuu, e le tatau i le tagata moetotolo ma matanutinu le moetotolo. A, lea ua oo mai i lana fanau, ua toe nonofo lava lana fanau, o le a le uiga o ia mea? Ua le iloa e le tagata mataifale ma le moetotolo ona iloa se mea tau o le maasiasi. Ua masani foliga e pupula pea i le tutupu ae pea o le fanau ma fanau o ai, o lana lava ia manava. Tagata e tō atu le manava se i tulou, lea ua toe nofo. O, o ia iloa ai mo uiga o le tagata ua malaia i le olaga. Ia tou vaai lea i le malaia lea ua malaia ai. Uma fasa atu i, fasa atu i, e le toe pe, pei ona fai atu, na tau pe i lalo le moekolo i le aiga ua tau. A o le mea lea ua i ai, ua ia toe nofo lava ia ma toe faatiatia i luga tumutumu, pei ona fai atu, e le sala upu mai mai ana mua. Ma lona uiga, o le mea lea a tama mai fea, sa fai ma fili o le nuu. Matua lua lava malaia o tagata, a, o le mala o le a, o nuua ma le aiga, a, mala mai le nuu ia ma matua. Lona uiga, na tupuga mai foi matua o lenei tagata, le mea lea e fai, lea la ua toe oo mai i i, ia lea. A lea ua tatou vaai i le ata nei le taitai soifuaga o tamaiti a lea ua tupu tamaiti. Ona ai ai lea o toeaiina o le alii nei, ae magiagia ai nifo o tamaiti. A, ia faatalofa atu ia tasi o tamaitai lalelei, ia le a Emoni Faiumu Samuelu. Talofa Faiumu, malo lava tupe o le taulafoga, ia malo. Samoa Muna, talofa lava nai tuafafine, mafuta mai sili ai moe kolo i lua ma ma ai lafa ioe a. Malo lava ia Tupe, malo lava aemaise foi Nia Soalo, ia aemaise foi ia Levi Matiu, malo a ia talofa Emoni Samuelu, ia malo a ioe ia Nomeneta Maluafou, talofa lava Nomeneta, ia a. O lea la ua talanoa atu o le tagata lea o Maiga. Pei ona ou fai atu, ia, ia le tatou fonotaga lea ua tapena nai o tatou evidence ma tulaga faapena, ia, a o le fono ia o tatou, pau lava le mea o le fonotaga sa ou tilotilo i ai ma ou vaai ai pea, a, mo le oso faalavo mo le tagata e le e alu pogisa, e gata i le alu o Limoni, ia o le alu foi ia a le matou tama lea o, a, o, o, o Papo, a, ia pau lava lea o Papo, afai o faafofoga mai o Papo, se atu ia o Papo, a, E le o faaletonu, lea ua uma talanoa atu le Afioga i le Palemia. Alu e faafesagai ma le laua talitau. O ai oe ma le isi mea e tau avatu fanua o le o le nuu e fai ai le lea foi. O lea faatoa uma ona saunoa mai le Afioga i le Palemia, a, le tulaga le Sui Palemia, le tulaga lea e tupu, o le avatu a o eleele ma fanua o aiga e fai ai fono faavae, ae a tou le toe i ai, ona pule lea o toe o ni loka. A lea foi e oso mai, ke ofo lenei tagata o Papa. Ae oso mai o Papa fai mai lana tala, o lea ou te manao e avatu se fanua o fanua e faatu ai le fono faavae. A oo la ina kiko i lalo lea, lona uiga e toe vevesi foi. A, e leai se mea e te toe taumafai ai fuafuaga alualu mamao a le Malo. Na tou tetee uma i le, i le, i le mea lea o le poloketi, lona uiga, tatou taofiofi mau mai o outou fanua. Tulou, a. Fuiavailili, Peseta, Sikia, talofa lava, Fuiavailili momoli atu alofaaga i faletua ma nai lualo, ia mafuta mai totonu o Amerika. A, talofa lava a Seusega, ia Faumuina, malo, faafetai tele lava, malo faafetai a Ielu, Weseliana, malo, a Weselani, ia le susuga i le tiakono, ia o le Ekalesia Full Gospel, malo, malo uso. Ia lena, maina la, Na ou vaai atu i tusitusiga a Maina, a, ua ia lalau mai ai au ma faapea mai, o a ea mea na tau ai au, a, ma tulaga foi lele pei na e foliga mai ua ia fai mai o au o le puaa se i tulou, a. Manatua foi Samoa, so se tagata e faaigoa i le mea lea o le puaa, tulou, a, o le puaa lava a ia e a, e nofonofo i lopala. E leai se mea na o le faatalitali lava o lana, o lana fasipopo ma suasua ai lava i le lopala. A. Ou te le faapena la, e le faapena la le mea lea ou te nofo ai. A. E le faapena foi le fale ou te nofo ai. A. Ae a tou silasila, lea ua avatua i luga i le, a, le fale e nofo ai Maina. A. O i la e tau mai ai ia Maina le olaga la e ola ai. A. Tou vaai foi i le taimi nei le sau o le tau, ua mea lea tau ua uma le tau feai o tau ua tau feu le sau a maiga. Tou vaai ana upu na saunoa mai i le afioga i le Palemia, a, o au matou ia o le au tusitala, a, o le a? Ae tau mai ai le afioga i le Palemia. O le ala na ou avatua mea ia, o i ina la e iloa ai le a, le tagata e nofo i le lopala. Le mea la e nofo ai, tua mai le fale. Toeitiiti lava pau i lalo. A o le tifiga lea e tavali mai ai lou vaai, pei ona fai atu, na maua loa tupe i a matou tupe na saili aua le sailiga o le amiotonu, vali loa gutu. A o lau gutu a, tulou, a o lau gutu a maiga, e mafiafia e te iloa atu lava le kia pei se mauga foi lea pei o le mauga o Vaea le mafiafia. A. Ae ina ua oo loa i le taimi ua ua tuu atu ai loa le lipistock, ua tago loa i ai le FAST, avatu le tupe, tago loa i le tupe faasolitulafono a le a le FAST, faaaoga loa le lipistock, a uma ona lipistock i, toe lipistock le isi itu, a. Lea leaga e le o se lipstick, o le lipistock la e faaaoga i. Show mai loa lau gutu, ua tau faapea laitiiti i lalo lau gutu, a. Lea la e sau loa fai mai o au o le pig, a, talofa e. A tou vaai i lau gutu o le tamaloa. Ioe, a ia, e fai atu ai foi, mo le eseesega o lau gutu, se tulou. A, lea la, e tuai la tulaga ina ua vali le tupe a le tatou FAST mo le sailiga o le amiotonu. A o lea ua alu fai mai ia te au le mea ou te nofo ai. A, fai mai o lou alu solo faavalea tagata i mea. A o lea ua outou silasila i le mea e nofo ai, lea la lea tau le a, o le lopala puaa. Le ala foi lea lea ikaika mai nai mea ia mai luga i ana post ma tulaga faapena, ona la iloa e le gafatia le 150 lea na tufa se mea e faalava ai le mea e fai le fale. Tou vaai la i ai pei ona faamatala atu le a fai mai e fia pipii mai ua pei ona fai atu ua fia tali atu lava i le vaiaso lena leaga lea ua a fai mai o ia e tau le a i le suafa o le o le o le Fonoti. Fai mai iloa ai lou vaivai ke le iloa le sootaga ma le talofa e. Lea ua fai atu ia te oe maiga o le mea na e ke lilo mai ava lea e ke mimita ai, a o le talanoa i papa i motu i Salafai. Na e sese le mea na e ke mimita ai. A, lea foi ua fai atu ia te oe, alu lelei e fai se fale e nofo ai lou toalua. Ua pei ona fai atu, lea fai mai nisi, po o le a le mea ua tuai ai na loka ia le alii lea o Vagi i le mea lea na liki ai mea i tua. Ua a tatou o ai i le mea moni ma le sao, na maliu Peniamina ona o le alii lea o Vagi. Pe a faataoto lava i tulaga o mea ma le natura o mea, na maliu ia Peniamina ma tagata valeina Peniamina ona o Vani ma isi leoleo. Ae talu ai e leai se tulafono a le tatou Malo e mafai ai ona loka tagata ia ma like ai mea. A, e le i ai se tulafono a leoleo ma se tulafono i totonu e mafai ona loka agai loa i totonu o le tulafono se mea faapena e loka ai. A, ae mo le silafia Samoa, o Vani e le i faamaloloina. Faafofoga lelei i le mea lea. Leaga lea e sau le tala faapea o lea e faamalolo le tumau. O le mea moni lava Samoa, o Vani ua tuli. Ua tuli ese Vani ma le a? Ma le Matagaluega o Leoleo. Manatua le tala maiga lea na fai mai. Le ala lena ua ou toe manatua ai le tala mai na talanoa mai ai. E alu atu e piki mai, a ua sau Vani ma le hakipusa e aumai uma ia ana mea. O le faailoga lena ua tuli leaga lea faatoa ou iloa nei le tala, a, leai e le i faamaloloa, o lea ua tuli ma le Matagaluega, a o si ona poga, e le o i ai se Tulafono e molia ai le liki o mea i tua a le. Pei la ona ou faamatala atua, a, mo le mea o le tagata foi lea e fia tagata mai luma ma fia mamā mai luma o le atunuu, ae sifi o palapala o le loto, toe palapala ma le mea e nofo ai. O mea na lea e tupu ai. Latou uma la ia lea lea agiagiga i luga, leaga o lea ua i ai faamaoniga tuuaiga leaga a le tamaitai lea. Tasi la lea, tasi la lea mina, e le i faailoa mai a, ae tasi la lea tagata e sau ai lava toe tali ana upu ia. Sau e toe, aua o ia tonu lava lea na fai upu lea ia matou i le tala o matou ia o fali tulou lava le Laauli o le Malietoa. Ua e vaai? E faafesagai ma le Laauli a le Malietoa ma fai ma ataata atu, a o le loko lea ua matua faailoa mai i i, sole le matuai loko leaga. Ua ua ai se fafine ua tumu i le loko leaga. A. Ua vaai lea se fafine ua matuai oo le fatu le loko leaga i le Laauli a le Malietoa. Ma le isi la vaega o lo o fia talanoa ai, le sui lea faipule o Falelatai. Tulou lava outou uma ia e tatou te lagolago mo le tatou, a. Tasi lea faatupu vevesi i totonu o le Maota. Mo le tagata lea e fia malamalama, e malamalama ae le fia malamalama. Fea la o i ai tagata ia sa tatala latou ofu i le aso lea o le road show? Oe lea le faipule lea o Falelatai. Fea uma tagata ia sa tatala ofu ma uu mai tou sapelu ma tou faatalitali mai i le road show? Leaga le oo atu ai le road show ae fea o i ai? Ua omai la tagata na e kava au foliga ma kava le tai 500 a 150 tagata. O le mea na e leaga ai, mo le oso le oso a le moni, moni oso. Lea la ua malolo tagata, a o outou foi Falelatai. Sau lea o le tou faipule, le nofo i luga o le laulau e putiputi ai le tamaoaiga o le atunuu, ae sau alu nofo i lalo o le vae o le laulau. Mea la le maua, na le oso mai luga, pa e popouli pau, oso mai luga, pa e popouli pau. Mafua i se a? Leaga lo outou faatatau. Ua vaai la i ai i le mea na ua tulai mai ai ia, a, ia le Malo na ua tulai mai na, ia, e le tuumamaina ia Teleiai ia le tou poloketi. Pau lava lea o le mea e pito sili ona leaga, o le outou le taliaina le Laauli tulou lava nai uo ma aiga o le lagolago, ae o le mea lena, se i tuu ifo lava le aualii lea na, le aufaimaso lava ia na savavali mai ma latou sapelu se tulou ma agaese ma savavali mai e omai e i le Laauli a le Malietoa fai mai e sa Falelatai na o atu la Sailele ma le vaega lea e lagolago ma puipui outou. Ia, o le mea leaga lena. Tasi lena vaega. Ma le isi tagata lea ou te fia talanoa, tagata lea o Fonotoe. Ou te faafetai lava ua tasi lea tagata lea na ia sosofaina le atunuu ma le ma faigamalo lea. Pei ona ou fai atu i le tele o kilipi ia, ia le latou malaga lea ua i Niu Sila, ma lalau ai le vaivai o le Afioga i le Palemia, ma lalau ai le vaivai, ia lea la ua, ua seki paleni tatou. A o lea e talanoa i le mea lea na saini ai le 12,000 lea na faatau ai le aisa. O ai na mafua ai na tupu le mea? O ia. O ai le Taitaifono? O ia. O le Taitaifono lea sa i ai tonu i le taimi tonu lava lea na faataugatala ai tua ae ave faatau ai le aisa. Matua aua o le mautinoa le mea lena lea sa mautinoa. A o le mea lea ou te talanoa atu ai, o ai sa Taitaifono? Fai mai le tala a Lauofo, o lea na saini e le sui o le FAST. O ai le sui o le FAST o ia lea e tulai mai i le Anoamaa? O le mea pito sili lea ona leaga ma le pepelo o le tagata lea, o ia tonu lea sa i ai i le poloketi, sa ia taitaia le poloketi lea na ia faasolaina ma nana ia molimau a Toamata Nora. Lona uiga, e leai lava ma se, ma se fesootaiga o le auala atu a Nora e avatu se fesoasoani i le tagata lea. Pau lava lea o le tagata e saini lea, e saini i tupe a le poloketi o le miliona. Na o Lauofo ma le, ma lana failautusi. Tasi la vaega e, ina ia manino ai, lea la ua aumai i molimau, lea la la ave molimau i le isi la fonotaga. O se vaega e le i tele atu tua sau talanoa, lea ua outou silasila mai i tatou vai nei, o le vai sasalapa lea, 10, 10 kilo, ua manaia, o le vai sasalapa lea, ia ma le tatou vai lea o le vaiesi, tou silasila mai le vaiesi, aemaise foi la, ia le tatou tama lea o le moringa, po o le, ioe, o le vai lea, o le vai moringa tusa o le Marigold, le vai foi lea o le Marigold lea ua, lea ua tele, ia, lea ua i i, o vai ia, ua uma ona faatulagaina lelei mai ia, e te, lea i i, ia, inu sina ua faatu, sau vai vevela laitiiti i lau ipu, ia, pe tasi sipuni pe lua, pule lava ia au ia, tolu lava sipuni e pe afa lau ipu ti, ia inu, lea la i vai ia. Ua taunuu mai tatou vai, lona uiga e 30 i le vai, 10 kilo, lea e faatau mai Samoa, lea e aumai Samoa tatou e 45 kilo, pe 75 ea kilo, a o tatou vai ia e 10 kilo. E 30 tālā ia i le tatou faataua soifua maloloina, faataua lou soifua maloloina ona ua talitonu. O le isi vaega ou te fia avatu i vai ia, oe lea e te le o maua i le cancer, aua e te faatalitali se i asiasi atu le cancer ia te oe. Vai ia o salasalapa ma vaiesi nei ma nei, o vai ia, inu le taimi, so o se isi, e le faapea na o tagata ua maua i le cancer, na ua outou faafofoga i le toatele o tagata lea ua manuia i le cancer, ona o vai nei. Ae o le uiga o lau tala, aua e te faatalitali e agai atu le cancer ia te oe. Te le iloa po o na ua amata ona aafia oe i se isi vaega, ae lea ua fai atu, o lea ua maua e tatou vai. E tatou vai la nei, a i ai se isi e manaomia, ia, faafesootai mai, Ioe, e pei ona fai atu, o lea ua taugata, o le tau o mau penisini la i ai, ua 25 tālā i le kilo. Tasi la lea vaega taua tele, ou te fia talanoa i ai, O tatou penisini, lea ua outou silasila, ua 25, 24 tālā ia i le kiso ma le penisini. E ala ona ou fai atu foi lea, tou te le o faafofoga mai Samoa i totonu o Ausetalia nei, ua tomumu tagata ma alu lea a. Leai ma se isi o tomumu i le alu i luga a. Pau lava le mea la, la ua tuu ai o le faigamalo pei ona vevesi ananafi, ia la fai mai e tatau ona tuu i lalo i le $3, o le maualuga o le $3, ia o le a faasala isi pa penisini pe a toe maua. Ia masalo pe te i ua happen nei i le weekend. A o le talanoa lea ou te talanoa atu ai, leai ma se isi o complain. A, fai mea uma i le a, faalogologo i le mea la e aumai nei le Palemene. E a tatou? Sorry. Oi, sole, ua oti penisini, o fea o la auli a le Malietoa. A, e alu a, penisini o la auli a le Malietoa. E tuuai mea uma i le afioga i le alii Palemia. Pei ona fai atu, e eseese pulega. A, faatalofa atu a Sam and Fano, faapea foi ia Mano. Talofa Mano, Semi Foleni, malo lava, malo, malo faafetai tele mafuta mai. Ia Sialega, Masalolo, Taumooe, Fuimaono, malo. A, pei lava la ona fai atu, ia, a i ai foi nisi o outou i Sini po o fea lava e manaomia le vai, ia, e lafo mai ia le mea e lafo atu ai le vai, a, e lafo, ia totogi mai le vai, a lafo mai ma le mea e lafo atu ai, a, ia lena, a, ia tatou faasolosolo pea i le tatou polokalame. Lea ua tulai mai le afioga, ia, ia Tumafono, a, ia, aemaise tatou pati, a, o le mea pito sili ona ou faafetai i le tulai mai o Tumafono. Leaga e i ai le fafine lele o Upulasi lele i le i Melbourne. Na ia matuai fai lava tala leaga i si tinā lea, a o tapena le faiga palota. A, pei ona fai atu, o tagata ia lea ou te manatu ina ia matuai fai mai ai se fuafuaga leaga, aemaise lava le itumalo, aemaise lava le itumalo leaga o lea ua tatasi lava le tofa ma le faautautaga a le itumalo o le a tulai mai ia Tumafono e avea ma tofi. Ae tau solomu ai i tagata o aiga, a, ua avea le latou o ia Sailele, a o le mea ou te fai atu ai, e leai ma se piitaga o ia tagata, a i ai piitaga, a, ia ai e mamao. Ae o le fesili, na alu atu Sailele e fai ni mea i tou aiga? O lou aiga i Sataoa, le tina ia Faleono ma lona aiga, a, o lou aiga lena. Talu ona ou vaaia pea e le i laku se isi o nei tagata fesoasoani, lea ua tulai mai le Tumafono o le sui o Sataoa, a o tou vaai i faaupuga a le fafine lea. A, lea la se i faatalitali lava pe se i alu atu i Samoa se i aveifo ai se tofa a le nuu, a, i lea ituaiga tagata ua le iloa pe alu i luma pe alu i tua, a, ae pei ona fai atu, o tagata ia, ua matua le maua lava se toafilemu. A. Lea la ua ou vaai atu ai i le tusitusiga a le Olapi, faafofoga lelei malie o le mea lea. A. Na ou vaai atu lea i tusitusiga a le Olapi i le amataga o le vaiaso, a, lena, a, ua vaai i tagata ia e, a. Fai mai a le tusitusiga a le Olapi, o le mea pito sili Samoa ona ou fia ata ai i le mataupu lea. O le mea pito sili ona ou fia ata i le mataupu lea. Ona leai ma se leo o le tagata lea e omai i page lea i le taimi na soifua ai sia Fikeao. A, a la no toe aumaia vaega aua o le mea lena na aumai i le aso, aso lua lea na tea atu nei. O le mea lea ou te fia ata ai, leai ma ni tusitusiga ma ni mea faapea i le taimi o soifua sia Fikeao. Ae ina ua tuu loa ma lagomau le tino maliu o sia Fikeao, lea mai loa, o le tele ia o le tusi lea. Samoa o le matua tele ia o le tusi lena na fai e le Olapi. A, o ai tagata i ai? Ua vaai i le tusi lena. A. E ala ona ou avatua le tusi lena Samoa i luga, ona o lea faatoa maleifua, lea faatoa teu lava sia, ae oso mai loma le mea. O i ai ni tou evidence o Fiame o lo o involve ai? Manatua lenei. O i ai ni tou faamaumauga, le sauga le aumaiga le o lapi, a tou silasila i ai, a, Aemaise lava la maua ma matou nei ia matou, maua ma le uso ia Matalasi, Peseta Matalasi ia ma le tuafafine ia Alice, O le mea lea ou te fia ata i ai, leai ma se gagana o le aualii ia i le taimi na tupu le mea lea, a o soifua. Ua vaai le sau o le taimi lenei, ola ola. Ae a outou silasila foi ia Fiame i le taga'i faale mafaufau i ai, ua pei ua toe aveese uma le a, foliga popole, foliga sa i ai lona lagona foi lele fefe, A toe tilotilo sa toe tepa tasi lava Samoa i tua i ona fofoga ma ona foliga le shape sa i ai i le taimi lea a o ola sia. Ia, ia toe, toe tomanatu pe i taimi na, a, leaga ua galo ona aumai i luga. O le mea pito sili ona ou fiata ai, o le vave o le suiga. Kou vaai na maliu loa sia lea mai loma Fiame. Le a se outou silasila ia Fiame ananafi i le fono? Lea ua toe foi ia Fiame ia i lona foliga lalelei sa i ai. Ae matuai sola le a foliga popole, foliga fefe sa i ai. Lea ua teu le tagata sa atu ai le loto. Kou vaai la i ai i le matautia. Lava ia foliga ua tatou vaavaai ai aua ailoga ia se tilotilo i mea ia ou te vaai atu i ai. A o le eseesega o le ituaiga face ma le tulaga sa i ai le popole ma le taimi lenei, ua vaai ananafi, tu mai lava pei o la toe tulai mai Fiame muamua. Ua foi ua aveese le loto, lea la, oso mai loa ma le vaiaso lava lenei, oso mai loa ma le mea lea, fai mai a, Turisi Samoa i e fata lise, outou uma ia tusitala, a, o i ai ni outou mau ma ni outou evidence na i ai Fiame i. Ae o le mea pito sili ona ou fia ata ai, o le maliu o Peniamina, muamua tau e Peniamina le tagata lea. Manatua foi le ma faatalanoaga foi ma, a, fai mai a, o lo o sau ai ma le igoa o le tatou loomatua. O lo o sau ai ma le, o le tagata muamua lea na agiga le igoa o Fiame i le mea lea. O ai? O Fiame. Tala Peniamina, o lea sau ai ma le igoa o le tatou loomatua. Tali atu la, o ai? O Fiame. Tou vaai la i ai le i leva lava na agiga i luga ae tagata valeina loa. A o ai le leoleo na vili o lea ua alu atu Peniamina? O ai? Leitioa foi a vili mai le leoleo o le aiga o le aiga o si uso ia Peniamina, Sole, Turisi, aua ne i toe aumaia i luga le maliu o le matou, o lou atalii. Lea na avatu muamua foi. Leaga o lou atalii sa maliu i luga, luga o le galuega. Galue, tou vaai ai i le popoto o le aualii. Lea la faatoa manino, e talanoa mai le tagata ia te au, o fai atu, ia faalogo mai oe. Taatia la le tou va na, e te le pule ai la ia te au, a lea ou te luʻia atua le Matagaluega Leoleo, pe aisea na sau ai na o Peniamina faapea, na le toalua lea na aumai ai. O le a le, afai la o le mea na e fai mai ai, leai pule oe ma, ma Fasitoo. O le tala na aumai, o lea ua aumai ia Fasitoo e faatoese mai, lea ua matou taliaina. O lona uiga, e le tatau ona fa, ia, o le va lava na o outou, a o lea e luʻi atu le Matagaluega Leoleo i le mea lea. A la lea ua tino mai, kou vaai lea ia Fiame, a, ua au lelei, a kou vaai ia Vani lelei, a, lea ua tuli ma le Matagaluega o Leoleo, toalua mai, a, a lea ua maliu le tagata. Lea na liki, tagata tonu ai e le liki e sufaiga. Tagata ia sa tatau ona mai e o i le mea lea. Se i o, se i latou oo ia i le mea lea, a. Kemi nei ke le koe talanoa atu se Vani. Kemi ua alu, a na sau Vani alu i, e le whanga e Pokaki. Pe le whanga foi le tagata lea whanga. A, a na alu Vani lea, gagai Vani i le mea lea. I leai ma se ko vaai ake le o logo. A, lele ua sola sola solo logo, o ia uma ia. A o lea ua ou tau atu ma le agaga faaaloalo, taimi nei, Samoa, lea ua ou, lea ua i lou lima matau. Lea faatoa fai atu a lea. Lea ua i lou lima matau le faga lea na ave limoni ia Samueli. Lea ua tautino atu. Lea ua ia te au le faga. Taimi lenei, pei ona fai atu aua o lou lima lea, o la foi e Samoa. Lea ua i ai i le taimi lenei. Fea la e fai ai le mea lea? Lea ua fai atu. Le faga lea sa i ai, lea ua maua, lea i i lou lima taumatau. Tatou vaai la po o fea la e sulu i ai le mea lea. Pei ona fai atu, e tele ana aumai e le tofa ia ia le afioga foi ia Savea ma le Tanoaava, ia isi ana polokalame, aemaise foi ia Asiata ma ia isi a latou polokalame. Ia le mataupu lava lea, o ai la e i ai le faga? O ai la afai o Carol la e i ai? Samoa, lea ua ou tau atu, lea ua ua i ou lima le faga sa tagata na tuueave e tagata vale. O le a la le isi mea la tou a tou soona pepelo ae i luga ma outou tusitusiga? Limoni, o le a le isi mea e te toe pepelo mai ai i le atunuu? E te toe tilotilo i lau faga i se taimi lata mai nei. Ma aumai loa sau moli se faasino le talapoa o le faga. Pe se ato o Tusi Paia, ua leai la se ato. A, na ona ou faapena atu. A o le tulaga lea, e le toe foi i le Malo. Lau tala lea na fai i Niu Sila. Lea ua ou fai atu ia te outou Samoa uma lava le faalogo mai lalolagi, vaiaso lea o le a loka ai Lauti. Fou malo. Tou omai i Ausetalia o le a lau tala, lea ua Fofoga Fetalai Loau ae Sui Fofoga Fetalai e sui o Falelatai. Fou malo, lea e tu le Malo, ae tou omai fai tou amio puaa faapea se tumau. Lea la e faatalitali le tatou atunuu a. A o se tala fiafia, o le faga lea sa faamoemoe e tagata valeina ai le laauli a le Malietoa, lea ua i lima o le turisi. Leaga fai atu o le lupe lea fai atu ia te outou lea e felelei. A. E lele lele lava iloa, vaai le mea lea sa tupu ia Loau Keneti Uma na titina fasi ka tui si tamaiti talo fai a. Sei ma le telefoni e vagana e pupuni ai, a o le isi aso lea atu i luga ana tala mea uma na fai maua. Alu atu lava le lupe aapa atu i Ilamutu pei ona fai atu o i le malae lea i Fogaa. O le malae lea i Fogaa, lea ou te talanoa atu o au o le Atiogii. O lou malae tausi lea, e ao ona ou tapena i le taimi ou te alu ai, aua le taua. Ioe. I le la itu o ia ma faasolosolo atu. Ioe, o le a le tala e maua? Lea, po o fea la migoi ai le lotoifale lea, o la i ai Ilamutu o le Pulisa. Lea la e oo mai le taimi lenei, e alu alu nei mea uma, tou vaai i le malosi i le taimi e tu ai Fiame ma le malosi, ina ia faatoilalo le tagata o le Atua, lea ua oo mai i le taimi lenei. Manatua lelei, o le Laauli a le Malietoa, e sili lona faatauaina o tagata, lea e avatu soo lava le mataupu lea, nai lo o le HRPP o tagata faigaluega, o le aufaipisinisi, faamuamua e latou tupe. A o le tatou faigamalo, o le a la se tou silasila? Lea ou te vaai atu i i le isi itumalo lea i Leiaaga, a, o le toatele o latou palota i le HRPP. Ioe, o le toatele o latou e palota i le HRPP. O le tulai mai o le sui o le FAST lea e tulai mai i le HRPP, a, i le, i le, i le FAST, a, le tulai mai le Sui Fofoga Fetalai, o Isat Puala. A, o Isat Puala ia faasolosolo mai isi nuu sa. A o i lona nuu, o le toatele o tagata na i i, HRPP uma. Ae se o tou vaai la i le tufagatupe, pito i luma, a, tainoinoe. Tou vaai la i ai, o le a faafefea la tou omai tou te fia niuali mai luma, a o lea sa matua tou o e lagolago. Na i ai ni mea, o le a faapea pe a tulai mai le HRPP? Faapena le tou tama moi fai tupe, mea na e leaga ai. A, e ala ona fai atu ai leaga o le mea o le leaga ma le mea o le a, o le alu sauea. Alu pogisa, lea la ua tulai mai nei, ua oi mea fai atu e iloa i le mamalu tele o le a, o le Atua ma le, e le ke, a tou vaai palota i le nuu lea, le nuu o le, o le, o le Minisita o le, le Sui Fofoga Fetalai, na malo ma, malo ma isi, isi pei o Satuala ma, a o i lona nuu, matua ma maulalo ia. A. Ia, a tou vaai la i le, a, musu e, e, kau, kau fai mio, mio, a, a ngo ka lako e, o sau la sailele e tufa tou tupe. Faatalofa atu a, ia, ia Josh Siliva, malo lava, faatalofa atu foi ia, ia te outou ia mafuta mai, a, a, Rina, ia, i, o, o, ka, o, ka e se igoa tele, a, Folau Onesemo, Safa'i Fuimaono, Rina, talofa Rina, Iuogafa, Iuogafa ma le Samoa atoa, ioe. Talofa lava Rina Iuogafa ma Samoa atoa, Filipo Tupuola, talofa lava, talofa Filipo Tupuola, aemaise foi faatalofa atu ia Faalagilagi Imeleta, talofa lava Tuifao, talofa lava ia Safa'i Fuimaono, Tama Auleaga, malo lava Mauena, ia Tuletoa, ia Sam, talofa lava Tufine ia Mauena, malo lava mafuta mai, aemaise foi ia Siolega, a faapena. Le isi lea vaega, ia aemaise foi faatalofa atu ia Siologa, Siolosega, a faapena, Faafeao, le tap, le tupu, ia malo. Vili Mika, talofa lava ia Vili Mika, Ilai, Ilai a Tuitama, talofa lava, Emoni Samuelu. O le vaega lea o talanoa atu ai, vaega lea e tupu mai i ia Lotofaga. O le mea lea ua tupu mai i le Fono Faavae a Lotofaga, afai e faafofoga mai le susuga ia Fiola, a ona ou fiu e faafesootai atu le susuga ia Fiola e le o maua atu se avanoa, a, ona o lea e i ai foi ia tama fanau a, a si a matou foi aiga i totonu i ina, a, na faafesootai mai la, ona o le lē manuia o le latou fono faavae o lea e e tapuni e Fiame ia le fono faavae lea. Ma le faaupuga a Fiame ia totogi uma mai lava ia tupe a ta a Komiti lea sa i ai muamua, i vaega ia na i muamua, a, e tatau ona totogi uma mai tupe a le vaega lea sa i muamua e fono faavae. Faatoa ma, masalo po o lea ua faamatuu atu le tupe a a le vaega lea po o mea ua alu agai i le, a, ua alu agai i le tusi, tusi tupe tuai. O lea la pei e faatalitali mai le nuu i le 150, ae o le mea lea ua faafofoga ua tau faalogologo atu i ai i le aumaiga o le mataupu, o lea e manao Fiame e totogi muamua uma tagata ia sa i ai i lana Komiti. A, ma e faapena foi le mea lea e tupu i Alepa. O lona uiga e pei e foliga mai le mataupu lea, a, e, lea e tau alu lava le mea foi lea le fia uu o le power, a, ae ou te faafetai se i ai se taimi, e afai o faafofoga mai foi le susuga ia Fiola, o ia tonu lea e fia maua se a, se faamatalaga ma se fesootaiga, ona o le tulaga tonu lava lea lea e fia manino i ai le tatou, a, le tatou polokalame i tulaga lea pei ona outou silasila, leaga o le mea lea ua tulai mai, ua pei ua tapuni e Fiame, ae sau ai ma lana faamalosi lena, totogi mua ma totogi muamua mai latou ia sa i ai i le, ia o le mea lena, ia la la logo foi le afioga i le alii Palemia, ia ae le, ia lea na fai atu ai lea, o sa o ai oe vaai le sui o le afioga i le alii Minisita, o i ina, o le a maua le tali aua o le mea moni lava, ua ese foi lo outou paeaiga. Leai, e le o toe, e le o toe i ai le paeaiga lea a outou Fiame i le taimi lenei. A, o lea ua oo le, le, le taimi o le a foi, ua, ua tulai mai le faigamalo, lona uiga, leai o outou la lea tou te o faalogologo i le, a, tagata fou pei ona i ai Fiola ma i latou lea. O le ala lena na ou toe avatua le vaega lea, leaga o lea e maua tala i le poloketi lea, o lea e tau to'a, o lea ua tapuni lea e loka e Fiame le pa, a, ae manao mai ina ia avatu le tulaga faapena, a. Tili Lavea, talofa lava Tili Lavea, malo, a, malo lava Tili Lavea, Peseta, Fotualii, Fale Maiava, malo. Faatonutofa, talofa lava Faatonutofa, malo le soifua manuia, a. Aemaise foi le faatalofa atu ia Levi, ia malo lava Faalagilagi, Peseta, ia malo, ia Oli, malo Oli Betha, malo lava Namulauulu Fiso, ia talofa lava a. Ia, ae se i ta atu si tatou pese lea, a. E i tau koma laitiiti ai foi lea, a, ia ona tatou toe avau lea, a. O Iesu o le tupu o si o tatou. O ia le taitai o si o talumanai. Fafagu mai pea ma tautau i so se mea. Na te tatala mai a le faitotoa ta te ulu ai. Iesu, Iesu, tautai lou vaa o te malu ai i lou suafa. Iesu, Iesu, o oe le taiala o te malu ai i lau malaga. E oso o le la ma le masina. Toulu mai wanga pua o ao maunga. Tatafe o vai tafe puna vai wasasaa mai. E faapena le alofa o lo tatou matai. Iesu, Iesu, tautai lou vaa o te malu ai i lou suafa. Iesu, Iesu, o oe le taiala o te malu ai i lau malaga. Tupulaga e lalova o Samoa. Tatala lou loto te pataula'i i luga. I le Atua matautia o lou laveai lena. Tutū faatasi ma le loto matasitasi. Iesu, Iesu, tautai lou vaa o te malu ai i lou suafa. Iesu, Iesu, o oe le taiala o te malu ai i lau malaga. Iesu, Iesu, tautai lou vaa o te malu ai i lou suafa. Iesu, Iesu, o oe le taiala o te malu ai i lau malaga. O te malu ai i lau malaga. O le, ia, faamalulu atu le mo atu tatou leo, a, ona o lea ua vaai atu ua emo mai tatou moli, e le misi leo. Ioe, o le, na toe fia faamatala atu le tala lea i le mea lea i le, i le Olapi, a, manatua lelei o le Olapi lea sa faia mai le tusi lea, o le aualii ia o Olo ma Leatinuu, a, manatua la tatou te iloa ai, o i lea sa puipui, sa puipui malu ai e Laulii ia Fiame i le aafiaga o Fiame i le mataupu lea. Lea la ua tatou vaavaai ma outou silasila ane, ua le o toe i ai ni foliga popole a le loomatua, a lea ua tulai mai ma amata loa ona suesue mai loa vaega la ia pei ona aafia ai matou i le tusi lea na aumai e le Olapi, faapea mai, o i ai ni outou evidence. A, tasi lena vaega ina ia mautinoa lelei, leai e le faamaimai foi le tatou tapenaga, a, ia lea foi ua uma ona taoto vaega tatou te tali atu i ai i le taimi o le tatou. O le isi vaega lea ou te na avatu ai lava sau tala foi lea ona o le logo lea a le tatou atunuu lea sa i ai, a, le logo lea o le tatou atunuu lea lava sa i ai, na oo ai lava le ooga o le tatou au i le quarter final, a, manatua foi le logo lea, lea sa tatou, a, sa malosi ona o le a, o le a le mea e mafua ai le logo lena? Ona foi o le logo lena o lo o i ai atoa, a, o lo o i ai atoa le loto o le Samoa. Ioe. O i ai atoa le loto o Samoa i logo lena. Manatua lelei Samoa, a o le taimi lenei ua na toe avatu ai loa le logo lea, le teuila lena, o i ina lea na amata ai loa ona i ai le feeseeseaiga. Manatua lelei Samoa o le logo lea, lea, lea le teuila. Ou te le iloa po o le a le taua o le teuila ia i totonu o le au lakapi a Samoa. Ou te le iloa po o le a le aoga o le teuila i totonu o le fatu o le Samoa. A o le tatou logo lea sa i ai, na tatou iloa mai ai, Samoa Rugby Union. Tou vaai, e matuai faataua lava i le tagata soifua lona faasinomaga. Aisea? Leaga o Samoa Rugby Union, o le au o le au a Samoa. A o le tele o tatou au lea ua i ai nei, ua pipii ai lava ia ma le logo la lea. A, pei ona fai atu ia le logo lea a Sailele le Rugby. Pei o tulaga na lea e matuai oo ai lava le lagona foi lele. Ua tatau, o le ala foi lea ou te faafetai ai i le Afioga i le Palemia, ua tuai lava ona tolotolo mai le mataupu lea i le avea i totonu o le $50 miliona lea. Leaga o mea ia e tatau ona teuteu, a, e tatau ona avatu i le tatou faigamalo, e tatau ona aveese, leaga a toe tuusao atu lava le tatou logo lea, e leai ma se aafiaga o le tatou atunuu, aemaise ai, e leai ma se mea e afaina ai fua le toe tuuese o le tatou logo mai le mea sa i ai. O la e o e a, e ave le talita o le fua o le manumalo, ma faailoga ia o le alofa. A manatua foi fetu ia na e i ai, a, fetu na e, o le alofa. Faailoga o le a? Faailoga o le fatu o le Samoa e alofa. Leaga o tatou o tagata e faapena lona tupuaga o le alofa. Ae a le fatu lea e tau aumai i le i le teuila lea aumai nei? O le a se mea tatou te maua i le teuila? Leai ma se mea. Na. Mafua mai o le a? Ona o le teuila lea sa fai e Samoa, sa tele ai tupe ai a tagata ia. Sa tele ai tupe a Sailele na ola ai a ia mai ma ona tagata. Lea la ua oo mai le taimi lenei, o lea e le o le mea tonu lea lea e naunau i ai le tatou faigamalo, o le naunautaiga o le tatou faigamalo, faamanuia nai o tatou alo ma fanau aiga lima vaivai. O le aotelega lea o le finagalo o le Alii Palemia, o le ave o le faamuamua ia i latou o lo o le lava le tamaoaiga. Ae faatu e Sailele lea le teuila i le i le logo lea, ona e a? Ona e gasolo atu ai tagata ia e maua ai faamanuiaga, e manuia ai lava na o latou. Lea lena lea ou te tatalo atu ai, a mea se i a, se i alualu suaga o le vaatele, ia, faapea ane, a, o le a toe sui, o le a tuu atu. Masalo po o le mea lea e alai mafua ona leaga ai le tatou, a, tatou au, Po o le a le tagata lelei e agai atu i Samoa e taalo ai, talofa e i le malosi. Na na oo atu ai Samoa, e faiaina le tatou a. Ioe. A o le isi la lea vaega ou te fia faasoa i ai, pe a ou toe tomanatu i lafolafoga a le tagata lenei o Limoni ma Sailele, aemaise ai a, le tamaitiiti a, te le iloa po o le a le ituaiga a, le tagata lea o Mataipito, o le alii o Sioeti, a, ou te le iloa po o le a le ituaiga ola lea e ola ai. Po o le a sona tilotilo i le taimi e faafesagai ai ma le Laauli a le Malietoa. A. Le tele o Minisita, sa Minisita mai lou taimi ua ova i le 20 tausaga o faipule. Tasi lava le term ua le iloa po o fea o i ai. A o le faatautoina o le itumalo i le ala i le pule faalima sa. Se i faapea foi ua atoa sou 6 masina. E faalilo tofi. E olo le Minisita e oo mai e tai 3 tausaga. A ou talitonu oe, ae laki ae atoa sau tausaga. Ia, ma le faaaloalo lava ua ua foi le mea nei. O le isi mea galue. Le tele o Minisita. Ku faafofoga la i ai mo le tagata faamaualuga. Ku faalo, tasi lea la vaega. Na. Tasi lea vaega o lea ua i totonu o le api lea laga o le a le tauga o le mea lea? Foumalo. E le tatau ona oso se gutu o se faipule i se Minisita o le Kapeneta. Leai. O le a le mea lea e tou vaai la iloa i le le vaivai tele o tagata nei. Latou le tamaitiiti e le i lava sona aoaoina le lilo o Sioeli, faavalea nei tagata e toalua, sau ai loa ma le a? Sau ai loa ma le solitulafono. O i lea na tupuga mai ai le Tulafono lea ua le lavea i totonu o le 200 evidence lea la fofola nei e le tatou faigamalo. Se i fai ifo lava la, pe sau la oe sa, ia oe lea a, le tama lea o, a, le makaipeli lea, se sau lava la se i e a, faafesagai ma le tolu, pe i ai i au fesili, pe i ai sou aikia, ke sefe ai ola o tagata ia. E ke sefe ai tagata ia mai nifo ma ai o le Tulafono. Ioe. Mea tonu lava na lea ou te tau avatu ai le vaega lea. Se i sau lava la, tou vaai le, le, a, lona faalagilagi mai ua faalima na aumai le faalogo lelei mai oe Limoni. La e faafofoga mai le Atua soifua. E le i tasi se itumalo ia oe, faalogo lelei mai. A, o lo outou faaaogaina o tupe palapala lea sa fai ai tatou taugagai i tua i Tuamoa Uta i le isi lua palota ma le tofa i le igomatua ia Ale. Tou omai e avatu tagata faasolitulafono. Lea la ou te faapea atu ai, o lou Malo lea na e malo mai ai, na o le aiga a le toalua o ai, toalua o Sailele e palota ia te oe, ma tagata na e totogia tupe. Tulafono ia na fai uma Sailele, a maua se faatosina e 30,000 e te su ai faipule, ia le tagata lea e tulai mai, e lapisi uma mea na sa tou faia. O le mea lea sa tou tupu ia outou, na ona tou tutu mai ai i luga, alu atu tagata lea e fai e fai le su ae palasi ai i luga le a, 30,000 e faaulu ai le tagi. Ae na pau lava, na tutu lava tou sui. Fea sa i ai, na alu atu pea taimi e avatu lana su e a, togi i fafo. Tou auala palapala. Mea la na ala ai ona mafua ona umi ai tu, leaga o auala palapala lea tou te faia. Lea e oo mai i le taimi lenei. Ke vaai e te fia malo mai luma ma lou gutu i luga o le Palemene ma e fia malo mai ia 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 tou polokalame na. A o lea ua i ai, lea ua maua taitaia le faga na avea ia Sam. Se i alu lava la se i fai lau, lau fia poto. Alu lava la e a, e faapea faafefea ona e faatusatusa atu o i foi i le Palemene ma le fono le ananafi na malamalama ai le atunuu atoa. Faalogo mai. A, o le fonotaga lea na malamalama ai ma manino ma a, malamalama i ulugalu le lauamanu aemaise Samoa uma. Faatoa iloa i le lua eseesega ma le Minisita. Le Minisita ia Moefaauouo. Faatoa malamalama ai loa i le atunuu aemaise po o fea lava le tafa o le lalolagi sa molimauina tatou fonotaga. Lea faatoa iloa e le atunuu lou valea ma lou vaivai e le tutusa oe ma le tama lea. O le a faafefea la ona e fai mai nei i te latou, a, faafefea ona e fai mai nei o lea e te, e te, laki pe a kose 6 masina, ma e faapea mai i le vaivai o, e a sou silasila ia Gafi? O le a se tou tilotilo atu ia Gafi? E oo i doctor lea a le tou toeaina lea na fai mai, e le taitai tutusa ma le tama lea. Lea la na avatu ai lau post a Gafi, ou te ofo ia Lufilufi ma le umi na tu o le tagata lea o le puloga. Ae leitio foi, sao lava upu a toeaiina aemaise foi le Afioga a le Atua, e sau lava le taimi a le Atua. Vaai la i le fetaui lea o le taimi a le Atua. Po o le a le vevesi sau i luga o tagata ia, lea e fia faalala mai le umi i totonu o le Kapeneta, aua atonu o le Palemene, o le mea pito sili ona taua i lau vaai, o le toatele o tagata mau leva, tai 20, tai 30 tausaga o i ai i totonu i i, tasi lava le tali a le tagata lea. Tasi lava le tali a moe faauouo, tapuni le atopā. Ua vaai ai. E ala foi na fia tutu mai luga i mea na avatu ai mea taitasi faalele, ona o le a? O le fia niuali. A la ua na matuai faamoe lava i moe faauouo. Lea la mea, mea la lea e, na, na ou manino ai ma ou faaluaina le finagalo o moe faauouo i lana press release lea na fai. I moni, a, o oe o lau a, o oe o lau grandson. A lea faatoa malamalama i i o le grandson moi lava lea o, a, o moe faauouo le alii o Limoni ma Sioeli. Ko vaai la i le vaivai, fai o le vaivai o Sioeli e le taitai nofo, e le taitai nofo, se e alu le tausaga ma e le saofai i totonu o le Palemene. A saofai a le tama lea, na o le faatumu pu o le tama lea i totonu o le Palemene. A. Na na alu i totonu o le Palemene, se upu o se Minisita, ko vaai le poto o Sailele. Malama, mea na ou te ofo ai, o le fia ata i le tagata. O la e taamilomilo ai faapea ia ai amanaia Sailele, ae le iloa leai. O le poto o Sailele ma le le avea o se Minisita. Aisea? Ua foi e gaoi. Matua le tagata lea gaoi le 100,000 le malae vaalele. Ou te toe tatalo ina ia toe saili mai le mea lea. A, ua tasi lea vaega, pei lava lea ua amata toe toe aumai. A, leaga o tupe a le Malo. Fai mai lava la tala ia i le Laaulialemalietoa, e ala ona ou saini ona o tupe a le Malo, a o tupe a ai lea na gaoia? O tupe a ai ia sa e gaoia Limoni? O tupe a ai? Tupe a le Malo. Lea ua fai atu Limoni. A, lea ua e fai mai ua ala ona e saini ona o tupe a le Malo. Na iloa la o tupe a le Malo, a le a le mea na e gaoia ai? A se aga le falepuipui ai, leaga lea sa tu le fau e alu i Susa ia oe. O ai lea na fai le faamasinoga? O le tou aiga. Sau le tali. Taimi lenei, I hope e toe open case lea. Leaga o mea ia tatou te iloa ai, a, le conflict of interest. Lea e ma, lea mo tagata lea. Leaga o le mea tonu lava lea lea na, lea na sao mai ai le, le maliu o le ituau, ona o le lilo le fau. Puipui, tasi lava mea toe aumai leaga o le fau lava e toatasi sa nofo i le laulau, nofo atu i le o faataumalama, nofo mai ia ai, logo. O le a le tala a le fau? O la e fai le case, ae aveese lou igoa leaga ou te, e i ai lou sootaga tagata lea. Tou vaai i le auala palapala lea o le a toe, o le a toe fafagu i luga. Leaga e tatau ona toe fafagu i luga le mea lea, leaga lua vaiaso o fai suesuega a alii o faatamalama i le mataupu lea. O le a le mea sa tatou maua? Uma le vaiaso muamua, leai ma se taofiga, a o le taimi lena, o lea ua ua amata ona foufou lea se vaega ina ia faapaua ai ma loka ai la ia alii o faatamalama. Lea la ua ua alu alu lava te i fai mai loa, ia la ua uma na le vaiaso muamua, a o le vaiaso lona lua, la tapena loa alii o faatamalama ma lana vaega e o e loka mai Limoni. A la tapena e o e loka mai ua uma le vaiaso ae fai mai loa ma logo, ia o le a molia loa oe. A o lea sa nonofo i luga o le laulau o le Minisita o Leoleo, le fau e alu i susu. Logo lio faatamalama. A aisea ua toe sui ai? Aisea na le molia ai i le taimi lea? Ae ina ua uma suesuega confirm e sao lelei le tagata lea e masalomia. A o le a le mea na tupu? Toe molia e loa i ina. Fai le tribunal, o le a le mea na i ai? Tu mai logo i o, tu mai Afamasaga i o, o le a la le mea a alii o faatamalama e fai? O la ua uma ia tu mai o. Toe lau e latou le faaiuga, toe fai e latou le faamasinoga, se le iloa la faamalolo aua o le tali sao lava e matua mautinoa le malolo. Lea la ua malolo mai lio faatamalama. Ae se i tatou vaavaai ma outou silasila i le tulaga lea la o i ai tagata ia. Leaga o lea ua tatou te iloa, se na o le ata, na o le tioata lea e tau tilotilo atu i mea lea e migoi ai, ae ou te faafetai o lea e i ai leoleo taua ma i latou ua leva ona ono i mea a Logo na fai. I lea la tatou iloa ai Samoa mo le tagata e alofa ia Samoa, ua le gagana i le taimi o Logo e mautinoa e faamalolo, a o lea ua savavali mai luma ma tau mai ia tatou le mea lea e tupu i le Matagaluega o Leoleo. A, ia lena, a, a faatalofa atu ia vaega lea mafuta mai, talofa lava Faatonu Tofa, aemaise foi le faatalofa atu a, ia i a Taleni vaega, talofa lava. Ia e faatalofa atu ia George Lomax, malo lava, so Eseta Vee, talofa lava Eseta Vee, ia e faatalofa atu ia Peseta Feavailili Peseta Esekia Tauvao, malo. A Stui ia Tauneaga, talofa lava Stui, ia malo lava le soifua manuia, ia aemaise foi Faleaoga Kalolo, talofa Faleaoga Kalolo, malo le soifua manuia. Rachel Folau, talofa, ia aemaise foi Kolo a Tauta Tautai-o-le-Vao, Fofoga ma Sua, malo lava Rachel Folau, malo faafetai tele. Eni Fiu, Tavita Taumoe, malo. Tupu a Faitaua, ia malo, ioe, malo. Aemaise foi latou o lo o mafuta mai i luga pei o Tafailagi. Ia, lena, a. Lea la ua outou faafofoga i le kalalimo, a, ia i le mea lea, ona o le tulaga lea le pei e tatou te tau tulimatai pea, o le mea lea o le a, o le soona oso i le mea tele iloa. Ae o le mea moni lea ua tau atu, o le maliu o le tagata lea si uso lea ia Peniamina, o le mea na set up. O le mea na na set up le maliu o Peniamina. Afai o faafofoga mai le aiga o Peniamina, aua tou te popole. Mau pea foi lo outou toovae ma ia faamanuia atu le Atua, ia i le faamaisega a le Atua. Ae e le galo i le turisi ia le tagata lea o Peniamina. Leaga ou te, o lea foi e talanoa atu, ia, o le olo apu foi lea e talanoa atu, ioe, suli e moana. Ia na atu silasila tamaloa lea sa sau le atifa, a, ia, na i ai lava ona suli i totonu. Ia, ae o lea ou te talanoa atu, o le vaega tonu lea e ao ina outou silafia, o le maliu o si uso lea, o le maliu sa set up. Lea ua i ai le tele o tatou faamaumauga i tulaga i mea ia. Lea la e sui o le taimi lenei, toeitiiti lava maua le samala ma le gaisa. Le toe mamao. E oo atu i le mataupu lea, o le a tatou vaaia se ataata manuia, ona outou silasila lea i tagata ia, lea e alalaga i luga ma fai mai tala faaletonu ia tatou, aemaise lava le faigamalo. Pei lava ona fai atu ai au ia leaga e le fou ia te au le mea lea. A. Mai ia le 2019 sau ai lava, o le a lau tala e fai? Outou uma ia le aulotoleaga, aua tou te o i le faigamalo. Sao mai lava i le turisi. Uma lou aiga, ou matua, sau i luga ou tuafafine, sau i luga nai ou si au fanau, sau i luga lau tamaliiaga le toalua. Fea o i ai? O i ai se mea o magifigifie po o mafiafia po o pipii i lou tino? Leai. Ae a? Na o le tau fai lea i lalo, lea ua amata leai nisi. Fea o i ai le toatele sa faaaliali atu latou fela i luga? A, ua le o toe vagana ai lava le au, au isumu ia se i tulou. Lea e i ai le, a, le aiga gaoi lele i tupe o maliu, pulasi, a, ma le isi a gutu manogi lele o, a, o ai foi le igoa. O latou ia, a, a, o Vaiauma, a, Vaiauma. O latou ia, lea latou te faatupua pea le vevesi i totonu o le atunuu. A, aemaise foi lau tele o toe vaai atu lava i si au ola i o i ati nei, a, leaga ta te iloa lelei lava le tagata i lana tusitusiga, te malamalama lelei lava le tagata ia ma le mea la e tusi e gaia. A, ioe, a e vaai lelei ai lava, na e tago lea e toe aumai lona tusitusiga muamua, e fiu lava e fesuisuiai mai lana, e te maua lava. A, ae pei ona fai atu, aua ou te malumalu i a outou imeli, a, e ala foi ona ou osofai i a outou imeli, a, ona o le, a, ona o le tou taufaaleaga. Na avatu loa lea i luga o le a se tou tala, se i toe tuu ifo ai i lalo faamolemole e te le toe faia. Ia, a, ui lea, ia, ou te iloa o le tatou polokalame lena, lea foi o le a amata ona ou alu atu faigaluega, a, pei ona fai atu ia oe Leamaiga, a, ia, Maina, ia, Faatalofa atu ia Tafunaiga Lima Lelavaga, talofa lava Lina, momoli atu alofaga ia oe aemaise foi le ia nai ulualo, misia atu foi si tama ia Lelavaga, ia i Ulufailangi Folauga, ia maua pea le lototele. A Ofa Jelia, ia malo, aemaise foi ia Seulala Savelio, malo a sui mai, Talaia, ia malo. Ia Fuamoli Asoau, talofa lava Fuamoli, momoli atu alofaaga, ia le Mafa Fiti Saua, Pati, talofa, aemaise foi Kuini Vaui, talofa e, a faatalofa atu i si ou tuafafine mai Amerika ia Kuini, ia Vaulu, ia ma le susuga i le Epikopo ma le lua fanau, a ia momoli atu alofaaga. Au vaai atu ai ia oulua pe ou te vaai ia Mam, a ia ia Feavalili Faranisisi, ia aemaise foi ia Solomona Maiava, talofa lava Solomona, George Lomax, talofa ia Seta, ia ma i latou uma. Ia a faamalulu atu a le taua atua lou suafa, a ae vaai ia tatou ata na e avatu i luga e manaia ia le matamata a. Tou vaai foi i nai au uo ia i tua mai a, la lelei ia outou. Le ala lena ou te fiafia tele e avatu tatou ata i luga leaga ou te iloa e matuai tou la lelei pei o le la lelei o le tamaloa. E leai a outou o nai au uo pele le loto ma le agaga. Ia, ia pei ona ou fai atu, e leai se tatou polokalame i le vaiaso atoa lenei. Ia ona o fuafuaga na, a, ia o au foi, ia o lea ou te fai ma, a, ma tofi o le matou ekalesia, ou te lauga la i tasi pitonuu, a, e o le mea, a ta tapena ai loa se mea faaletino, a, pei lava e selo ka kile popole tele, a, a oo loa la i tama ia, a, e le maua ai se moe, e le fia fai polokalame ai se isi. Ioe, leaga o tama ia, e aua lava ne i, ia, manatua mai foi au i tou tatalo pe a a outou manatua ae, ia a leai, ia, faamanuia tele le Atua ia te outou nai ou uo, nai ou aiga, a, ia agalelei le Atua. O le pese pei ona fai atu, o le pese lea na lea e faaiu ai le tatou polokalame, na ou tusia le pese lea, a, ia, mo le tagata foi lele, a, a, ia, mo le alu ae, a, e pei e vaai maualalo i le isi tagata, a, Iesu, ae pau lava lea o le talipupuni, o ai? O Iesu, o le talipupuni. Faatalofa atu i si ou uso ia Paina, a, ia, pei ona outou silafia, o le tagata lea e tolu atu ma Paina, tagata tonu lava na lea foi sa faavalia e tagata i le puloko, a lea ua fai atu, ia o le a tatou o i se isi vaega, ia mo le isi taimi, ia ae faatofa ia Samoa, ia si au pele, faamanuia, faamanuia atu le Atua ia te outou, faatalofa atu Leva, ia ma le susuga ia Tuiloma, po o le lalelei o Kuiselani, tatou feiloai i le lotu 10 le Aso Sa. Nei taimi tofa, soifua, aiga uma o lo o mafuta mai. Yesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu le talipupuni o umanga o O oe o le lavea i ngā ilangi o ola. se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa pani ma ua whalefautua. E whaapea lava ita o le whaaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa pani ma ua whalefautua. Yesu le tali pupuni o umanga o O oe o le lavea i na i langi o ola. Ka pena pena i se mo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feaina i. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata lumalue. Sili ai loa ona whatau, tau pola lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata lumalue. Sili ai loa ona whatau, tau pola lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Yesu le tali pupuni o umanga o O oe o le lavea i na i langi o ola. Ka pena pena i se mo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feaina. pele.